Le caan ṭha kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Filipi a ngan pali a hme pahran pakul tiang kha ka hon rel lai i cucu voi ah ka rel dih khawh in thla ka cam ta lai cu dih hnu cun kan hon thok te lai ti kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak laksawng ti kha a tlangpi tarmi si. Ka zawn nan ka ruahnak kha nan hun parter ṭhan caah Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran. Ka zawnruah kha nan rak ngol ka ti duhnak a si lo, langhternak ca nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka kal hmanh ah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Asinain harnak ka tonmi ah nan ka bawmh caah kaa lawm ngaingai. Nannih Filipi khuami nih nan hngalh ko kha ta. Thawngṭha ka rak chim ka hrawng i Macedonia ram i ka kal ah khan a rak si. Nanmah lawnglawng kha bawmhnak a ka petu Khrihfabu nan rak si. Nanmah lawnglawng kha ka sunghnak ah siseh, ka miaknak siseh a ka hrawmpitu nan si. Thessalonika khua i bawmhnak ka herh ah khan voikhatnak tam bawmhnak nan ka kuat. Nan laksawng hmuh ka duh lawng cu a si lo, nan cazin zongah miaknak i ṭial chap ve seh ti ka duh. Cucaah hi ca kan kuatmi hna hi bawmhnak nan ka kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak ca a si. Kaa zat leng tiangin nan ka kuat. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngei dih ko cang. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk an si. Cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi ka Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kan Pa Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Ka Pa, tuzan nithum ni zan hna zong na mithiang hna Bawipa hi vial na hmaika kan chuak kho i hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak siseh, na sin i thlaza cam ṭinak siseh, na biathiang i ruah ṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Bawipa, tuzan i kan i ruah ṭi dingmi bia hi nangmah bia a si. Bawipa, zumtu hna caah na kan timhpiakmi na bia a si. Na bia nunnak um, ṭhawnnak um. Cucaah hi na bia hi a rami vialte hna kan caah nangmah nih Bawipa thlua na chuah ciami kha Bawipa an nunnak ah thar in langhter ṭhan law hi bia hi Bawipa a rak ngaitu Filipi Khrihfabu a rak reltu Filipi Khrihfabu ca lawng si loin tuzan CEBC Khrihfabu ca zongah Bawipa nangmah thlaw na kan chuahpiak nak lai na sin thla ka cam i Thlarau Thianghlim an thinlung an hna an mit Bawipa nangmah nih kilven piak hna law keimah hmurka lei dang zong hi nangmah nih van hmang rih ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nai hrawng cu kan chim kha si Pathian zaangfahnak kan kai manh lo ngai ve keimah le cang tawk ah hin le kan nu nih nai hrawng cu min a ka bunh le kan khualpa a ka ti kan khualpa ka ti le ei bak le ih bak lawng hin ka ra i chuah lengmang cun innkum zong ah hin nazi ka suai i atu hrawnghrang atu hrawnghrang ah hin dah mi pakhat zong ka caah san tlaih tuk hi kai fiang cu rawl ka van ei nazi ka zoh mi hlei pasarih le mi pahlei nga ka chuah cun cu zat hrawng ka mawng lai cu an ka phan lai ti mi pakhat zong sullam ngeih hi tu lio bak hi si cu chungah cun Bawipa nih a kan zaangfah i tuzan zong hi hi a bia hi kan hnu zarh ah khan keimah thawng ka chim ding ka si kai tim cang kai tim cang i kha khan ruah lo pin sia hre nih van ka chawnh i meithla na kua zong khi keimah amah chim ding si siavan meithla na kua khi sawmtu ka neih cang caah zaangfah ten i thleng si caah ka ti a ṭha tuk ko si te ka hei ti le kan hnu zarh kha keimah chim sina tein amah tu kan van i kianh mi ka si zarh hmasa ka sorry mu zarh hmasa kan zarh sia thleng si ka si ka rak i timh cang mi cu si i tuzan i tuchun zong ah khan ka van zoh ṭhan tikah Pathian nih tutan i cawn dingmi a kan duhmi si rua ti ka ruahmi cu pahnih te si. A tlangtar cu peknak nun cu zumtu theipar a si ti khin a tlang ka tar i peknak nun cu zumtu theipar a si na tin cu cu tang ah cun pahnih in tuzan ah van i ruah hna si ti ka duhmi cu pakhatnak i kan cawn ti dingmi cu zumtu cu Khrih thawngin lungdiriamh silosile nuncan zia a thiammi a cawngmi kan si. Zumtu cu Khrih thawngin lungdiriamh nun hi a cawngmi kan si. Kan holh ṭha hmanh lai mu. Zumtu cu Jesuh Khrih thawngin lungdiriamh nun hi a cawngmi kan si. Cun pahnihnak cu peknak cu zumtu kan sinak fehtertu le Pathian sin a phanmi rimhmui raithawinak a si. Peknak cu zumtu kan sinak a fehtertu le Pathian sin i a phanmi rimhmui raithawinak a si timi pahnih kha van i ruahṭi ding in kai thimmi si. Hi cun pakhatnak kha zumtu cu Khrih thawngin lungdiriamh Mirang nih contentment ti an timi mu contentment ti an timi lungdiriamh nun a cawngmi kan si. A cawngmi kan si. A cawngmi timi zong kha ka hun hrilhfiah te lai i a hme pahra nak 13nak zawn te kha ka van nolh ṭhan hmanh lai. Ka zawn nan ka ruahnak kha nan hun parter ṭhan caah Bawipa cungah hin ka lawm hringhran. Ka zawn ruahnak kha nan rak ngol ka ti duhnak a si lo. Langhternak ca nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi hnangam tein um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah lo ti zong ka hngalh. Cun a hleithluat in ngeih kha zeidah lo ti zong ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khim ah siseh, ka rawlṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hnga timi kha si. Le Filipi Khrihfabu kong ka chim cang. Filipi Khrihfabu i Paul nih zeiruang dah ca a hon kuat hna nak a ruang ngan bik pakhat ai telmi cu a zeidang ah hin an ṭhawng ngai sinatein an Khrihfabu chungah mah zawn lawng ruahnak um tikah cu mah zawn lawng ruahnak nih cun i ṭhennak a chuahpi. Cucaah mah zawn lawng i ruah a ṭhat lonak kha a hon chim a hon chim a hon chim cu cun a hlei in toidornak lungput tu ngei i midang zawn tu ruah i Jesuh Khrih zong nih cucu Pathian tling sinak a ngei ko na tein Pathian tling sinak kha hramhram in lak i tim loin midang zawn ruahnak he toidornak in hi vawlei cungah sal dirhmun ai lak i vailam cung i thihnak khan a chim le kha an dernak zawn te kha cucaah mah zawn lawng ruahnak kha maw ngei sual ci ta ci Khrih hnuzul kan si kan ti si ahcun hi bantuk lungput tu kan ngeih awk si ti kha chim. Tucun an ṭhawnnak pakhat cu pekchanhnak kong ah a si. I Paul hi an rak bawmh bawmh an rak duh bawmh an duhnak ca zong an rak kuat sihmanhsehlaw a ti kha bantuk caan khan an rak ngei lo a ti. Kha bantuk caan an rak ngeih lo caah phundang chim ahcun kha lio an dirhmun ah phaisa an rak kuat khawh lo bia kuat kuat ding minung an rak neih lo bia ma si maw asiloah at ki an rak i an rak i zei kan ti lai an rak i tawlrel khawh lo bia dak si hnga. I Paul nih ti hna cu chikkhat te cu ka zawn ruah kha nan rak duh ko natein langhternak caan kha nan rak ngei lo tiah a ti hna. Le phundang cun an thinlung put ka chim duhmi si maw nan thinlung put ah bawmh nan rak duh peng ti ka theih. Nan rak ka duh peng na tein caan ṭha nan rak ngeih lo ca tu a si ti ka chim. Le phundang cun Filipi hna lungput ah midang zawn ruahnak mu midang bawmh duhnak a hlei in Jesuh Khrih thawngṭha a chim cuahmah mi pa Paul bawmh duhnak lungput an ngeihmi kha le cu kan Khrihfabu lungput zong ka hmuh ca kai lawm ngai te. A ruang cu a hlei in tutan ah kan chim bantukin thong hnih le pakul le 21 ah surplus tingkua leng kan nei. Kan ngei hi surplus hi kan hman hnga ti kan ceih tikah van chim deuh ahcun cucu kan tuah kan tuah tiah project nganpi hi suai khawh kan si ko. Cun suai ding zong kan theih ngai ko. Nabal tein kan senior pastor nih ah si hlah tutan cu kan rian tuan hoi simi pastor hna chiara chiu kan bawmh hna si thong sawm kuan chiara chiu khat tiah ti tikah ho paoh nan lung tling dih kan lung tling dih. Tu lawng sala dang dang zong CBCUSA le ti bantuk ah le kan Khrihfabu kan pekmi kan zong ungun ka le CBCUSA kan pekmi CCI kan pekmi ABCGI kan pekmi Laitlang le kan kuatmi timi vialte hi kan Khrihfabu i percentage in zeitluk tluk la singa zong ka rak hal bal e ka ruah ve ka zoh ve tikah report a kan pekmi ka zoh tikah a tam ngai ngai te ka si le kan Khrihfabu lungput ah ka hmuh ngaimi cu midang bawmhnak lungput kan ngei. Le cu Filipi Khrihfabu nih an rak ngeihmi Paul cung zongah midang bawmh duhnak lungput an ngeihmi kha kan Khrihfabu ka hmuh tikah hin kai lawmh ngaimi si. Zumtu hna kan sinak pakhat te tehte a fehtertu ngai sa cu Paul nih bawmh nan rak ka duh cu bantuk lungput nan ngei ti ka theih na bal tein a caan nan rak ngei lo tu cu cu caan nan nei cang ti kha a hme pahranak ah kan a chimhmi hna kha si. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw hon pehmi cu hleikhatnak hleihnihnak ah hin Paul nih hin cuti Filipi Khrihfabu a kuat a ca a kuat hna tikah khan laksawng hong kua hrimhrim hna seh ti duhnak in a kuatmi hna a si lo zia kha fiang tein langhter a duh fawn. Phundang in chim ahcun kha laksawng hmuh duh ruangah ca a kuatmi hna a si lo zia kha le Paul Paul thinlung put he khi ka feel khawh ngai. Mirang hlan tak ka feel khawh ngai. A ruang cu pastor kan si tikah inn le lo te kan rak leng kai tawn hna. Cucun khual te zong a kan sawm pah, kan kal pah tikah pastor lei dirhmun in te nan kan hal lo na tein kan i phurun ngaimi cu kan rak len kai hna tikah khin laksawng nan kan pek men lai timi khi ai ruah chihmi na kan lawh te lai ti phang ngai nan ruah lo vun mu. Ti ruangah cun zumtu tampi cu laksawng pek nan hmang tuk cu aw. Kha tikah kanmah lila hmanh khi voi tampi cu lenkai khi khi a caan caan ti bia mu, a caan caan ti bia solhphat si lo in ti laksawng pek hmang tukmi hoi hna le bang cu lenkai hmanh kan ngamh tawn hna lo cu khi khi si tawn. Le ka hei chim duh cu Paul zong hi mak cu ti a ruat cu mu, ca kan kuat hna tikah hin an ka hram kau lo tiah mu rak ruat sual lai ci mu. Laksawng a tang zong ka van rel than ti lai. Laksawng hmuh duh ruangah ca kan kuat hna si lo hi ei ti kha Paul nih fiang tein langhter duh. Le tutan ah a van hlei ka dang hleinak ah a hlei in langhter duhmi cu amah nun zong a seh, cu amah nun nih a langmi kha Filipi Khrihfabu nun zong ah lang seh ti duh caah hihi a cawnpiak hna. Cucu ti a si. Zei bantuk dirhmun a dir zongah lungsi hnangam tein umzia a cawnnak kong kha si. Maw? Kan Lai Bible ca nih hin thiam tiah a kan lehpiak, ka thiam cang tiah a kan lehpiak i amah Greek ka zoh mu, vei ah Pathian nih hei ka zaangfah i Greek kha ka hei ti khawh pa tikah Greek ca ṭha tein ka zoh. Ka zoh tikah mei hi thiam cang tiah Lai Bible ca nih a kan lehpiakmi hi a si deuh lo mu, a si deuh lo ka zawn te cu vei ah a palh rua tiah ka ruah. A ruang cu amah Greek biafang i mantano timi si, mantano timi cu learning mu, cawn khi sim duhmi si. Siang class chung i kan cawnmi si, atu bantuk i ca kan cawnmi khi cawnmi kha chim duhmi si. Le Paul nih a timi cu cu nun cu zei bantuk dirhmun ka phak hmanh ah lungsi hnangam tein um kha a cawng cuahmah mi ka si e mu. Cu ka cu phundang chim ahcun ka cawn cuahmah cang Paul nunnak a ti ka cu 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 ruang ah dah cawn timi fang cu Greek zong ah a telh i ruang dah hon biapit khun ti si si ahcun Paul cu dang zong nan rel tikah kha hma le atli kan sawm hna sinatin kei zong hi vei ah ka khi ka thiam tuk cang, thlarau lei ah khi a par palek ka phan cang tiah ka ti duhnak si lo tiah ti ve kha mu. Mi lawng sawm i mah keimah tu kha tan tak mi si tu ka phan ca he tiah ni fatin ten kai zuam peng la kawl tung la ka ti peng ve tiah timi kha le pawlpi hmanh nih hin te ko si lo, pawlpi hmanh nih hin thlarau lei ah hin a cawng cuahmah pengmi ka si ti ai fiang tuk cu. Cuti zumtu nunnak biapi tuk mi si aw. Ruangah kanmah zong tahchunhnak ah nanmah cio zong a ka pian tharnak kum cuzah si cang, crusade cuzah ka kai cang le khi theih khi a herh ti lomi bantuk mu, cawn khi herh ti lomi bantuk a caan caan nih kan chim tawn mi ah ni kan i pum peng ko mi cu, thawng sin kan chim peng ko mi cu, kan i thlen hlei tung lo me tiah a timi pawl khi khi a hau ti lomi bantuk bia an chim ka siaram lo kha. Le cu thlarau lei zongah kan senior pastor khi zoh awk tlak ngai lo tik ruah mi cu experience tampi nei cang mi si, kum 30 deng mang Pathian rian tuan cang mi si, 30 leng tuan cang mi si, cawnnak le zongah dimin a tiang dih mi si. Sina bal tein cawnpiaktu te hna kan sawm tik zongah siseh, cun kanmah pastor anau le zong nih kan chimmi te khi ngeih peng ai zuam, tial peng ai zuam. Le mah khi nun khi Paul nih timi cu lungsi hnangam te um hi ka cawng cuahmah ti ka chim duhmi si. Ka thiam cang ti a kan ti piak mi hi a tlawmpal te a thiam cang le cawn hau ti lo tin maw ruat sual lai ci. A cawng cuahmah mi ka si ti kha chim duhmi. Cucaah cun cucu cu nun cu cawng ve ti kha a kan duh piak, a duh piak hna. Kanmah zong a kan duh piak. Le ka zon ah cu nun a cawnmi zei pawl a si kha pakhatnak ah, oh sorry, hi hi contentment timi lungsi hnangam mi um cawn timi hi amah Paul hlan ah hin Paul nih a hei relmi pawl, Socrates ti bantuk anmah Greek i philosopher minthang pawl zong nih hi hi an rak an, an hi idea hi ca tampi nak tial cang mu. Cu cun pakhat pa, hika zawn i Greek philosopher pa pakhat nih a tialmi cu contentment timi kong he pehtlai in Stoic philosophy nih mu, Stoic philosophy nih a tialmi cu mai si, lungdiriam nun timi cu ti, lungsi hnangam nun timi cu Mirang tang ka van rel ka van leh lai mu, becomes an independent man, sufficient to himself and in need of none else tiah a ti. A zeihmanh kha, zeihmanh kha i donh khanhter ti lo i mu, zeihmanh kha ah hi ka herh deuh ko rua e, hi ka herh deuh rih e tiah ti loin mu, zeizong vialte ah independent mu, independent nun in nun thiam i zeihmanh herhmi ka nei tiah i ruah ti lomi lungput kha chim duhmi si tiah ti mu. Zeihmanh herhmi ka nei ti lo i keimah tein ka nung kho, keimah tein ka si kho, atu phun atu ka dirhmun ah hin herhmi dang ka nei ti lo dah kaw timi lungput neih khawh ka si. Cu ruang dah ka chim si ahcun atu ah American kan um hna i rian kan ṭuan hna. Bank khong kan nei dih hna. Cu bia cu cu van chim ta ka duh. Voikhatnak ah overtime nan ṭuan. Thong ka hrawng an hmu a hlei in. A zan an ti bak lo cu mu. A herh rih bantuk nan um peng cu aw. Cun kan nu le zong ka chim kho, kan nu le lawng nan si lo mu. Kedan nan nei. A za ti lungput nan nei kho lo cu aw. A herh rih mi lungput nan nei peng cu. Thil thuam, lai thil pawl le bang cu a cheukhat kan nu le pawl cu an chim tawn kha si lo maw? Nan lai thil thuam kha ve lai laitlang nan si la Hakha dawr nak ngan deuh an ti kha mu. Kan lai thil thuam lo. Nau ting khi bu khan a herh mi lungput khi nan nei peng rih cu aw. Le khi lungput khi a chim duh mi si mu. A zei lei poah ah kan thinlung nih thilpuan kan neih tuk ko bu zongah kan hmuh i cawk kan duh pengmi lungput khi herhbaumi lungput bantuk kan ngeih pengmi mu. Khi lungput neih khawh ti lo kha chim duhmi si. Si lo mei? Mah kha independent nun i nun zeihmanh ka herh ti lo dah kaw timi thinlung put ngeih khawh kha a si ti anmah Stoic philosophy zong in ti. Mah nun cu Paul nih ka fian cang tiah timi si. Cu ahcun phun hnih a thiam. Phun khatnak cu mah si. Phaisa lei si rih loin a dirhmun minung social status ka ti i phundang in chim ahcun mi nih cawisan mi dirhmun i nun zong khi ka cawn cuahmah lio mi si ti mu zeiruangah voi mi tampi cu cawisan mi si kan ziak lo cu aw nan kan cawisan deuh tawn voi tampi cu kanmah a hei mino pawl kan nih lebang cu nan kan cawisan deuh i kan hnar puar le a luarpar kan kai tawn le khi cawisan mi dirhmun lio nun zong khi ka cawng cuahmah ti cun ati tang i ṭhumhmi dirhmun si zong khi ka cawng cuahmah ṭhan dih ati le khi pahnih nun khi cawn a hau bakmi zumtu kan si cu e Zeiruangah a caan caan ah kan nupi le kan pasal nih hitin a kan chawnh biak awk si ko rua tiah kan ruahmi ning leng niam deuh a kan chawnh kan celh tawn lo cu kan hnu i kan nu zong ngaihthiam khalmi cu hei si. Ca pakhat ka rel i When people are big and God is small timi mu minung kha an ngan tuk i Pathian an hmet tuk tikah timi ca ka ṭialmi ka rel i cu ahcun kan nunnak a kheng ngaimi cu hei si. Nu le va pehtlaihnak kong kan hei chim lengmang, kan hei cawnpiak lengmang i cu ah ka thinlung put tein a hei um pengmi cu Bible ca zong nih a kan cawnpiak ko i ka nupi nih hin a pasal cu a zei si hmanh ah a ka ṭihzah awk a si ti kha ka lungte ka ken pengmi si mu. Le phundang chim ahcun a ka ṭihzah awk a si timi hi cu keimah covo si timi te kha kai ken peng. Kha tikah a biachim holh rel le a umtu ziaza i a ka ṭihzah lomi lawh tikah khan ka celh bak ti lo, ka celh bak ti lo. Le cu catial tu pa nih timi cu kha bantuk na si ahcun na ti na caah na nupi kha a ngan tuk ritnak si ti. Na nupi an chawnh biak ning le na nupi nih na nupi a cawlcangh ning nih na thinlung an tuaitam peng ah khan cun na nunnak ah minung a ngan tuk ri etnak si ti. Khan khan buk a ka tong ko cu a ka tong. Kan nu zong ka ti, ka hal, ngaihthiam zong ka hal. Le ka hei chim duhmi cu Paul nih a nun a cawnmi cu hika zawn ah herhbau i um kha zeidah a lawh ti ka hngalh cun a hlei a hlawt i ngeih kha cucun a me hlei hnihnak herhbau i um kha zeidah a lawh ti zong ka hngalh cun a hlei a hlawt i ngeih kha zeidah a lawh ti zong ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khi ma khuazei ka hmanh zeitik caan paoh hika cun a lehmi pawl kha van ṭha tein van zoh si ahcun cunglei i hlorhmi dirhmun ka si zongah, tang i ṭhumhmi dirhmun ka si zongah, phundang chim ahcun Paul dirhmun ka chim si ahcun thongthlak lio mu, midang nih misual dirhmun in tlaih i thongthlakmi thongtlapa dirhmun ka dir lio zongah khan kha dirhmun i ka dirhmun cohlan khawh kha ka cawn i cun Khrihfabu khual va tlawm ve tikah lamkaltu dirhmun in Khrihfabu pawl he an rak conglawmhmi dirhmun zong kha a cawn zia ka thiam e, ka cawn, ka cawn e ti. Cu dirhmun ahcun hnarpuar lo dingmi le mu khatlei kam ah tangṭhumh ka si tik zongah a keimah ve lo bang tang ṭhumh ka si e timi i ce ne tlonak ka ti lai cu kha lungput ngeih lo ding nun zong kha ka cawn e tiah ti. Cucun pahnihnak ka cawn rihmi cu atu kan van rel hnawhchanmi tampi atu zong ah Filipi pawl nih a neih leng tiang an kuat kho, a herh leng tiang an kuat va si ko. Kha bantuk i a hleihluat i a caan caan cun apostle lamkaltu si ve caah zumtu tampi misiang mi nih tampi pek ve ko lai cu. Cun amah zong cu khi a hlan lio i an umnak zei ti lai thlam tah thiam si tikah kha zong kha a zuar mi pa si, phaisa zong hmu ve lai. Cucun amah hrimhrim zong Jesuh Khrih a zulh hlan ah anmah Jew miphun society ahcun mirum phun ah, Sanhedrin phun ah, mirum phun ah ai telmi si tikah khan minei nung cia si ti khi fiang tuk. Tuanmi hlat ah mu minei nung cia si ti fiang tuk. Atu chan kan chim si ahcun mirum cia si, a rum hnu ah Pathian dawtnak a thei pa khe mu kha ca kha mirum lio i phaisa duh paoh i rak hman khawh mi dirhmun lio le cun Khrihfabu nih laksawng nan ka pekmi te tampi na ka neih tikah cu dirhmun zongah zeitin dah nun awk a si ti hi ka cawng cu mah i cun a caan caan i rawl ei awk zan nei lo phaisa nan kuatmi zong ka hmuh lo caan te um ve tikah cu lio caan zong ahcun zeitindah ka um hnga ti hi a cawng cu mi ka si. Cucu nannih Khrihfabu zong nih nan cawn ve awk a si ti kha Paul nih a kan duhpiakmi si. Kha thinlung put zei bantuk vawlei lei ah vawlei lei tahfung ah a sang dirhmun kan phak ah seh, a niam dirhmun kan phak ah seh, a caan caan cun teu nulepa nan si, nan fanu nan fapa le hna mi hmai ah mualpho um caan um te lai. Khi tikah mi hmai na khah lo caan um te lai. Na hmai a bit tuk caan um te lai. Khi tik zongah khan khi tik zongah Pathian sinah vuivai si loin nun kan cawn a hau. Cu bantukin na fanu na fapa thawngin maw, si nangmah thawngin maw, van hlawt na phak caan zong um te lai. Khi tik zongah hnar puar lo, midang kha chuk zoh in zoh lo nun zong kha kan cawn a hau te hnga. Kan hnu i Lai lei i a rami kan missionary pawl pahnih nikum i thong hlei kan rak auh hna kha kha lio an rak kan timi cu an tunai bia khal hna cu zeidah nan kan hmuh ning ah nan khuaruahhar cem ka ti. Nan nih US ram i pastor pawl cu mipi nih ngamh tuk ding pe nan hi ti mu la le ahcun kan pastor pawl cu an hmaika kun piak bak lo cun kan i ziak lo ti khan ti khan cun hmaika zongah fak kan holh ngam lo ti kha si le a si ko cu mu la le rami lawng te kan si ko la le pastor kan rak hmuh ning hna kha la tu ahcun hei ti ko si law pastor le member kha a kom ding an i kom hna i nanmah zong nih tihin kan zoh hlei lo kanmah zong nih tihin kan zoh ve hlei hna lo ruang tein kan kal tumtla tein kan um bia kan i ruah kho le cucu hei chim duhmi cu mah si kha cung kan um lio zongah cung mi a kan hlawh lio zongah tang zoh i zoh lo kha cucaah cu vialte nun cu umzia ka cawng cu ma i ti cu nun ni cu dirhmun ka phak lio i cuti lungsi hnangam tein ka um khawhnak ruang cu ati Zeizong vialte ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin si ee tiah a ti. Amah thil ti khawhnak si lo. Jesuh Khrih thawngin, Jesuh Khrih sin rami thawngin si. Le hi Bible cacang hi Bible cacang vialte lakah duh paoh i anmah duhnak zongah an i merh bikmi Bible cang si. Caan caan cun bawlung chuih minthang pawl hna nih khin an cal an i benh tawn i ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh ka tuah khawh ko hei ti bawlung chuih ṭhawnnak bantuk hna khan lak tawn cu kha pawl he zeihmanh pehtlaimi si lo. Hika zawn ah Paul nih a timi Jesuh Khrih nih a pekmi ṭhawnnak cu neih caan zongah toidor tein nun zia thiam le neih lo caan zongah lungsi hnangam tein um zia thiam le mi nih hlorh lio zongah midang nek lonak lungput ngeih khawhnak le mi nih tangṭhumh lio zongah thachiat lonak thazaang a pe khotu Khrih kha chim duhmi si. Cu Khrih ṭhawnnak thawng cun cungsang ka kai ah siseh, tangniam ṭhumh ka ton ah siseh, tampi ka ngeih ah siseh, ngei lo kum zong ah siseh, Khrih thawngin lungsi hnangam te um kha amah a pekmi ṭhawnnak thawngin ka cawng cuahmah kho ee tiah timi ka si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cu nun cu tuzaan i rami zong keimah nunnak zongah kan herh ngaingaimi si. Kan herh ngaingaimi si. Tu ka chim ka si. Na nupi na pasal nih nai ruah lo ning in an chawnh biak tikah an ti tikah na hawikom na rianṭuan hawi nupa pakhat nih na boss nih nai ruah ning nak niam in an chawnh tik zongah khan kha lungput i nunzia cawn kha Khrih thawng in na thiam ding kha biapi tuk lai. Cucun OT kan neih caan kan rian ṭhat caan i chawva tampi kan bank hna hlei dawn te van um caan zongah khin nunzia kan thiam hau ti lai i kan cawn hau ti lai i a caan caan i rian hna kan lay off tik kan zawt kan fah tik i bill hrawng hrang kan phasa kal tik te zongah khin cu nunzia zong cu a cawn zia kan thiam hau kho hnga ti kha hika Paul nih a kan cawnpiak mi si. Cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng si lai hi ei tiah ti fawn mi si. Pahnihnak Oh sorry, kha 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 tiah a donghnak ah Paul nih timi cu hi ka zawn ti hi mirang cang rel hmanh lai mu. I have learned the secret of facing plenty and hunger. I have learned the secret tiah ti. Hi biathli thup mu pawṭami nun siseh tampi neih zong kha siseh cu nun ni nunzia biathli kha ka cawn cang ee tiah ti. Cu Jesuh Khrih thawng a si timi te kha khate kha pakhatnak i kan chimmi cu si law pahnihnak ah chim duhmi cu mei si. Peknak cu zumtu kan sinak a fehtertu le Pathian sin a phanmi rimhmui raithawinak a si. Zumtu kan sinak a fehtertu a si tiah ka ti. A ruang zumtu ka chim lengmang cang kha mu. Zumtu nun le khiar nun cu ai ralkah bakmi si tiah ka ti lengmang cang kha mu. Zumtu nun le tinsih nun in nun cu ai ralkah bakmi a si. Cucaah nanmah zong check uh ti ka duh. Midang zong check sih ti ka duh. Na nunnak ah na chawva, na caan kongah a khiar tukmi na si si ahcun Jesuh Khrih Thiang Thlarau nih hmelchunhnak cakhenh khenh rih lomi na si kho men. Sinain cuti ka ti ruangah a siangmi paoh khan piangthar kan si fawn lo ei. Zei ruangah zumlotu zong zumlotu zong a siangmi tam tuk cu mu. Ka chim duh ka chim duh cu mai si. Zumtu a si komi cu pekchanhnak lei hi zumtu kan sinak, Khrihfa kan sinak, Jesuh Khrih i a naule kan sinak, Pathian fa kan sinak, Thlarau nih cakhenh in kan thinlung ah deposit in khenh ciami kan sinak kha a fehtertu a si ti kha ka chim duhmi si. Kha a hme hleilinak timi cu asinain harnak ka tonmi ah nan ka bawmh caah kai lawm ngaingai. Nannih Filipi khuami nih nan hngalh ko kha ta thawngṭha ka rak chim ka hrawng i Macedonia ram i ka kal ah khan na rak si. Nanmah lawnglawng kha bawmhnak a ka petu Khrihfabu nan rak si. Nanmah lawnglawng kha ka sunghnak ah siseh, ka miaknak ah siseh a ka hrawmpitu nan si. Thessalonika khua i bawmhnak ka herh ah khan voikhatnak tam bawmhnak nan ka kuat tiah a ti. A tang i ka van rel ti lo dingmi greeting session ka ti hnga maw, biakchawnhnak tang cemi 21, 22, 23 nak a ṭialmi cu mithiang hna timi biafang hman. Le Paul nih hi cakuat a ṭialmi Filipi zumtu hna hi mithiang hna tiah a ti. Cucaah keimah zong nih thla ka cam ah seh, bia ka chim ah mithiang ti ka hman tawnmi kha a cheukhat ziang um kho men. Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa si tiah na cozah ahcun mithiang na si cu. Voi tampi cu kan pastor zong nih kanmah pastor zong hi kan ruahnak lo cio tawn lo e. Na biakinn thiang ah kan tawn ka hmang duh lo. Hi ruangah hi biakinn thiang mi si lo cu mu. A thiang mi cu nangmah le keimah kan si. Kanmah kan si fawn lo. Kan chungmi thlarau kha chim duh mi si. Kanmah tu hi Jesuh Khrih nih biakam thar i a tuahmi biakinn taktak cu kan pum hi si mu. Cun zumtu vialte hna kan i tonnak a si. Zumtu vialte hna kan umnak paoh tu kan thiannak tu kha midang hmunhma kan i kenmi si. Cucaah cun cun inn na lawi zongah zumtu in si cun na thiannak kha inn ah nai kalpinak si. Na rianṭuannak kha biakinn ah. Biakinn tu hi a thiangmi si lo, nangmah tu kha thiangmi na si. Cucaah mithiang hna mithiang hna timi fang a hmannak zong ka si. Ka hei chim duhmi cu cu mithiang hna an sinak hmelchunhnak cu Paul kha Macedonia ram i kal zongah zumtu dang Khrihfabu tang tampi a rak dir cang ko natein kha lio ah a bawm hmasa bik tu le voi tam nawn te bawmhnak a kuami cu anmah Filipi Khrihfabu in rak si hmasa. Peknak lei ah hmaisuangtu zumtu an sinak fehternak a rak langhtertu an si. Cucun cu lawng cu lawng maw si hlah. A zeilei paoh ah khan a harnak zongah nan ka bawmh i ti harnak ton caan zongah khan nan ka hrawmpi i miaknak ka ton caan zongah nan ka hrawmpi e tiah ti a hme le suihnak zawn te man kal colh ning law a hme le suihnak a timi cu nan laksawng hmuh ka duh lawng cu si lo kha ka te ka chim duhmi si mu nan laksawng hmuh ka duh lawng cu si lo nan cazin zongah miaknak a tial chap ve seh ti ka duh ti Ha Paul nih cakuat a ṭial tikah laksawng nan kuatmi ka hmuh tikah hin kai lawm tiah ti ko. Sihmanhsehlaw hi nan ka kuatmi ka hmuhmi hi laksawng pi khi ka hei ngen peng i laksawng nan ka kuatmi khi laksawng nan ka kuatmi cungah khin a lawmmi ka lo sual hnga ee tiah a ti. Ka duh deuhmi cu nan cazin zongah miaknak a ṭial chap ve seh ti ka duh ti. Le hi Lai Baibal ca kan rel ahcun a fiang lo ngaimi lo. Mah Mirang ca cun fruit that increase to your credit tiah ti credit timi fang hman. Hika thil pahnih fiang ngai hmanmi cu fruit ati ti nan theipar cu nan credit mo le phun dang cu nan nan ka peknak nih hei langhtermi cu ti cun tam deuh pi hawi dang nak nan ka pekmi le voi tam nawn nan ka kuatmi nih hin cu nan theipar si cu nan theipar nih cun zumtu nan sinak nan credit kha vancung khua mi nan credit kha a hei karhter e tiah ti hei karhter e tiah ti fruit that increases to your credit catialtu pa khan timi cu atu ah hin stock a cawm zong um lai cu ko investment tampi nan tuah cio lai i investment ah nan kawl kan kawl cio bik mi cu zei a si khoika invest kan tuah dah a ṭhan ning a rang cem mu khoika zon bank kan chiah dah a ṭhan ning a rang cem ti kha interest kha kan kawl mi si mu le Paul nih timi cu hei chim duhmi cu hi nan theipar nan langhtermi nan ka peknak hi vancung khua i nan credit a karhnak ding ahcun a ṭhawng takmi si ti ka chim duhmi si. So Luka Luka thawngṭha chung kan hmuh cu mu Luka thawngṭha chungah cu peknak kong he Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi pakhat cu Luka thawngṭha ngan 12 hme 32 a timi cu thumthumnak ka rel hmanh lai. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo hna caah a zor lei an panh bal lo ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Atu lio hrawng cun stock he tiba kan ta cu a lem piu ti si mu he. 500 hrawng stock na chiah mi kha tu hrawng cun 400 hrawng konial pa nih theih lai dak te konial pa stock chia pa mi si le. 500 hrawng i cawk mi kha tu lio hrawng cun 300 hrawng an tla ti ni. A zor lei an si. Naute Jesuh Khrih nih timi cu vancung pennak ah cun a ti. Rungrul zong nan ei kho lo, mifir zong nan fir khawh lo caah a zor lei in panh bal lo tiah ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucaah zumhnak nun in midang na pekmi le zumhnak nun in Khrihfabu na pekmi le zumhnak nun in midang na bawmhmi vialte cu Pathian nih na credit an chiahpiak i a interest man a ṭha tuk ti si. A zor bal lo. A zor bal lo. Hi investment kong ah a thiammi pawl khi ka ngai pah hna le kei hi hmun kip hi zoh a rel ve mi ka si hmun kip hi theih duh ve mi ka si le Warren Buffett ti bantuk pawl minthang pawl khi Bill Gates ti bantuk mirum pawl zeitindah investment an chiah cio ti khi ka ngai tawn hna ka rel tawn hna i an timi cu voi tampi cu ETF ti an ti i khi hmunhma pakhat lawng ah si loin diversify an ti i hmunhma company tampi ah an phaisa ṭhek mi pawl kan si. Kha pawl kha ti long term ahcun annih hi an tla tuk bal lo ti si. Kum 9 kum 10 cun te khan 10% hrawng a kai i kum 10 ahcun tampi hlawknak um phundang chung annih cu a tlami si bal lo an ti. A dang pawl tu khi voikhat miak ah miak ngai cu silo a tlak sile tlak bak ve khi pawl kha um mi cu mu. Cu pawl cu mi tampi in celh tawn i an tlak ahcun mi cheu kha cu awk hna awk me. An nunnak tampi hnursuan hna. An miak sile mirum ah an chuah ve. Tin kha pawl kha cun an tuah lo a ṭha tiah ti. Cunak kha cun punghman te a kai a kai mi kha kum 10 kum 20 ahcun retirement na lak tikah an bawm khotu ding kha investment na chiah cun a ṭha ti kha an cawnpiak mi si mirum pawl nih. Le cucu Bible ta zong an cawnpiak mi si ko. Jesuh Khrih zong Paul zong ti mi si ko. Nan cazin zongah miaknak i ṭial chap ve seh. Nan credit ah khin hi nan pekmi theipar hi va karh thluahmah seh ti ka duh bia tu khi si tiah ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucaah pastor dirhmun ah te Mirang nih dilemma ti an ti dilemma timi cu khatlei khatlei ah a tlu kho vemi kan sinak cu mei si cu. Pastor nun ah peknak kong chim ahcun mipi nih phaisa duh tukmi ah ruah sual bak khawh bak kan si. Nabal tein peknak hi Pathian thluachuah hmuhnak dingah a rak ṭha si ve hoi ai. Kha tikah mipi thluachuah an hmuhnak ding ca peknak kong ka chim hau. Maw? Khatlei kam mipi nih a luai mipi nih kawl holh ban hlan ta ahcun a thin na kan luai khawh ngaimi topic hi si hoi cu. Le Paul zong tim cu maka si ko. Maw? Nan laksawng hmuh ka duh lawng hi si lo te. Cuna ka duh deuhmi cu nan peknak thawng hin peknak nan ṭannak thawng hin vancung khua i ummi nan credit khi kai thluahmah seh ti ka duh caah a si. Cucaah hmai zong ah ngol hlah u ti ka chim duhmi si ko. Ngol hlah u. Ngol hlah u. Cu kalpi peng ko ti kha timi si. Cucu Philippi Khrihfabu kong he pehtlai in ti ko Paul nih hmun khat ah a ṭialmi cu anmah Philippi cauk lawng a ṭialmi si lo. Korin cakuat pahnih 11 chungah khan a ṭial rih cu. Korin cakuat pahnih a ngan 11 hme pakua timi cu mah si. Nan sin i ka um lio ah khan phaisa ka herh tikah nanmah cu hna kan hnawh hna lo tiah a ti. Korin Khrihfabu pawl cu Paul nih phaisa kan ngam hna lo. Hna kan hnawh hna lo. Macedonia in a rami kan unau pawl nih ka herhmi vialte cu tlamtling tein an rak ka phorh. Kan hnulei i a si cang bantuk khan hmailei zong ah siseh ti ka duh. Nan caah thilrit ka si bal lai lo tiah a ti. Paul nih Korin Khrihfabu tlawn hna ahcun an sinin pakhat hmanh ai ruahchan lo. Amah te tun thla ma tak i cutin amah te cu nan caah thil si zong ka duh bal lo tiah ti. Cun Macedonia ram lei a rami hna nih khan ka herhmi vialte kha tlamtling tein an rak ka phorh tiah timi hna kha mi an si. Paul nih ka ṭialmi Epaphroditus hmangin laksawng nan kuatmi kha ka hmuh e tiah timi kha amah si. Philippi Khrihfabu nih Paul zawn an ruah caah le Jesuh Khrih an dawt caah a thawngṭha chimnak ah harnak tong hlah seh. Hi kan pastor pa hi thawngṭha chimnak ah ei ding kong ah le hruk ei ding kong ah a buai sual ve nak hnga lo mu Pathian thawngṭha lawng ai hmaithlak khawh ve nak hnga tampi in kua si law tiah an rak ti caah khan Korin Khrihfabu zongah i uangthlar ngai timi cu Philippi Khrihfabu nih pei maw ka herhmi vialte cang kuat dih ko cu namah sin phasa ka herh lo tiah a timi hna kha si. Cucaah hi ca ka kuatmi hna hi bawmhnak nan kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak ca a si. Kaa zat leng tiang nan kuat. Hika zawn ah Paul nih a hmanmi fang cu full payment nan ka pek, full payment pinah even more tiah ti mu. Cun ti rihmi cu I'm well supplied tiah ti. Nan ka pek hnga dingmi kha a tling tein nan ka pek pinah a hleihluat nan ka pek i ti. Cucaah ka herhmi vialte well supply timi cu ka herhmi vialte hmannak ding caah kut tawi lo tein nan ka chiah ti kha chim duhmi si. Cu zumtu hna kan nun ah biapi bakmi si. Kan Khrihfabu hi kai kai lunghmuih ngai rihmi pakhat cu mah hi si. Midang ca zong kan ruah pinah le pekchanhnak kan fian pinah kan pastor te le kan hruaitu hna ca zongah peknak kongah mi tampi mu kan pastor te hi an ril paw khim tein kan pek hna awk si ko timi lungput ngeimi tampi nan um. Khrihfabu hi kan hei hlat ngai cio tikah a caan caan Khrihfabu ahcun an pastor te hi zaangfak ngai an si. Zaangfak ngai an si. Sihmanhsehlaw Philippi Khrihfabu nih Paul an kuat ning cu full payment nan ka pek more cunak hlei hmanh nan ka pek ka herhmi leng te nan ka pek i khuazei ka hmanh ah ka kut tawi lo te nan ka chiah. Lai le in chim tawn pastor fale zi ruang ah dah tampi Laimi pastor fale paohpaoh an upat tikah pastor ṭuan an duh lo. Laimi Khrihfabu nih kan hrawh hna cu. Hi ruangah an pale nun hmuh tikah pastor chungkhar si an duh bak lo cu. Hika Mirang ram ahcun pastor hi an fa an tu tu chin dawk an ṭuan thluahmah cu. Hmun li hmun nga tiang an i peh kho. Hi ruangah pastor chungkhar si kha a zeilei paoh ah an tlamtlinmi kan hmuh. Chawva le zong an chambau lo. Thinlung taksa le zong an chambau lomi hmuh tikah an duh. Natin kan i Laimi ahcun kan pastor te zong zoh ko hna u law an fale hohmanh Bible siang kai an duh lo. Te ruangah a pa nih a cawm khawh hna kan fiang tuk cu. A nu lung thei tuk nan chiah hna kan theih tuk cu. An theih tuk cu. Kan Khrihfabu zong kan lungfim a tuan i pastor te la kha kan keih hna. Mah kha a ngaingai ti ahcun a si awk a si. Paul nih ka ti bantuk nan laksawng kawl mi si lem lo tiah ti si mu. Pastor te hi phaisa hi pakhat nak chia si law Khrihfabu cun kan tuan ne ma lo cu. Pathian zaangfah pastor kha zoh dih hna law average nak in a cunglei cu kan si dih ko cu. Zeilei poah mu. Average nak cung cu kan si dih ko. Sushi tuah khomi lawng te kan si. Company ah supervisor, manager tuan khomi lawng te kan si. Mah te business tuah khomi lawng te kan si. Kan pastor te zoh hna man kan pa le pawl kan u le pawl zong US zong a phan kan suk ngai ngai ti cun no business rak dirh khomi lawng sihmanhsehlaw Khrihfabu an dawt ca an rak tuanmi khi si khin Khrihfabu nih kan fian peng dingmi cu kha kan pastor te kan rianṭuantu hna hi an kut a tawi sual nak hnga lo ti kha cu Philippi Khrihfabu nih Paul zawn an ruah bantuk kan ruah ve hna ko bak si. Kha khan thluachuah a um. Thluachuah a um. Laimi zumtu kan nunnak ah thluachuah a tlawm tuknak cu kan pastor te kan zohkhenh hna ning a ṭhat lo tuk ruang a si ko. Pastor te ṭha te zohkhenhmi Khrihfabu cu an zumtu hna nunnak ah thluachuah tampi an hmu ve ko. Mah cu a fiang bakmi si. A hlei in kan umnak ram America ram ah an fiang tukmi si. Hei chim deuh ahcun kanmah bantuk Khrihfabu tia hna a hruaimi senior pastor te hna cu kum khat an lak ah ting hnih hrawng si cu. Kannih kan senior pastor zizah thong sawng hmanh phan lo cu. Cuma cun zan ti tong karh mi si. Senior pastor the deng mang kum 20 hrawng tuan i company hrawng hrang i piata hmuh hmanh hmu lo cu. Cu kum dong laksawng kan ceih piak kan khiar ngai rih cu mi tampi cu. Cu ruangah cu ruangah Pathian sinin hmuh hnga ding tluk in thluachuah kan hmuh ve lo nak si. Le kai chim cu Philippi Khrihfabu nih Paul cu pek hnga ding nan ka pek dih a hlei nan ka pek cucaah ka herhmi vialte ah ka kut a tawi lo ee ka zung ka zung zei kan ti lai ka herhnak paoh a hmang dingin nan ka pek e tiah a ti. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngeih dih ko cang. Hi nan laksawng hi cu nan laksawng cu tin dah ti tiah cun zumtu hna nih missionary caah maw, evangelist maw, pastor te maw, Khrihfabu rianṭuantu maw, silosile kanmah te mission kan thlahmi hna maw, silosile sifak ngakṭah kan bawmhmi hna maw, midang dang ah kan pekmi vialte khi Paul nih a hlei in zeitindah cu laksawng kan pekmi thawhlawm tiah a kan lehpiak i cucu zeitindah Paul nih cu laksawng cu a min a bunh ti si ahcun pakhatnak ah a rim a hmuimi raithawinak tiah ti. A rim hmuimi raithawinak tiah ti. Raithawinak sawh lawng hmanh si lo mu. A rim a hmuimi si e tiah ti. Cu ruang dah biapi timi te ka chim ta hmanh la mu. Sorry ka van rel ta hmanh lai. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duh i a duhmi pakhatnak cu pinah a cohlanmi raithawinak rimhmuimi pekchanhnak bantuk a si tiah Pathian nih a duh a cohlan. Ruang dah a duh le cohlan a rim a hmuimi raithawinak bantuk si caah a si tiah ti. Cucu a rimhmuimi raithawinak cu Bible ca chung kan zoh tikah khoika dah a langh hmasa bik ti si ahcun Genesis pariat ah a lang hmasa. Paul nih Paul cu Biakam Hlun a rel tukmi si kaw hi Biakam Hlun hi lakmi si. Genesis a ngan pariat a hme 21 nak ah zei kong dah kan hmuh si ahcun Pathian nih vawlei a ṭawl kan sualnak ruang vawlei ṭawl. Sihmanhsehlaw minung kan sualnak ngaihthiam a duh caah hika Noah nih Noah nih Bawipa caah biakṭheng pakhat a ser. Saram thiang pawl le va chung khan phun khat khat pakhat cio a lak hna i khangh thawinak caah biakṭheng cungah cun a khangh hna. Bawipa nih cu rimthaw cu theih tikah minung cu an tuahmi ruangah vawlei zeitik hmanh ah chiatserhnak ka tuah ṭhan ti lai lo. Minung cu a no lio tein a ruahnak cu a ṭhalo ti kha ka hngalh. Atu i ka tuah bantuk hin zeitik hmanh ah thilnung vialte kha ka hrawk ṭhan ti hna lai lo. Van chim deuh ahcun Noah nih raithawinak a pekmi ruangah Bawipa nih cu bia cu chimmi lo cu. Hi ruangah Bawipa nih cu rimthaw cu theih tikah ti cu mu. Bawipa nih cu rimthaw cu theih tikah aw Noah nih a pekmi raithawinak Bawipa nih a rim a theih tikah minung cu a tuahmi ruangah sorry minung tuahmi ruangah vawlei cu zeitik hmanh ah chiat ka serh ṭhan ti lai lo. Phundang in chim ahcun a rimhmuimi raithawinak timi cu Pathian thinlung a tawngtu thil a si. Cucaah Paul nih zumtu hna nih an peknak kha cu bantuk Noah nih Pathian sinah a rak pekmi rimhmui raithawinak he bak ai khat tiah ti cu. Nin nih a hmai ah sa kan that in rimhmuinak kan tuah ti lo natein na phaisa, na caan, na hmurka Bawipa rianṭuantu hna caah le midang ca na pekmi hi Paul nih cun a rim a hmuimi raithawinak Pathian nih a duhmi le a cohlanmi a si. Cuti a si komi cu Bawipa thinlung a tawngmi pekchanhnak a pe komi hna nun ahcun Bawipa nan cung ai lawm ko. Bawipa kan cung ai lawm si ahcun thluachuahnak zong amah tein a ra ko. Chuahnak ra. Pathian sin a phanmi rimhmui raithawinak a si. Thil dang ti lo hi mu Paul nih nan thlacamnak ti lo hi aw. Nan thawngṭha chimnak ti lo hi. Nan i peknak ti lo hi. Nan kizumnak ti lo, nan saknak ti lo hi mu. Nan pekmi laksawng cu Bawipa hmai ah a rimhmuimi raithawinak. Cucaah Bawipa sinah rimhmuimi raithawinak pek a duhmi paoh nih cun kan philh lo dingmi cu Pathian mifa hna caah siang ko sih. Khrihfabu caah siang ko sih. Kan nakin kan nakin chawva lei ah a chambau deuhmi hna caah siang ko sih. Siang ko sih. Kanmah le kan ti khawh tawk in. So cuti kan tuah tikah Bawipa sinah rimhmuimi raithawinak si. Kan hnu zong ka chim cang, herh ka chim ṭhan ti lai. Kan thinlung put Bawipa nih zoh ti cang kha mu. Tukum ah pastor zong ka chimh hna. Kan nu ka timi cu tukum ah kan peknak he kan tuak lai i kan pekmi vialte he thongkul kan pek lai ka ti. Kan nu cu a lau ko. Na lah kha thong 30 le thong nga hrawng hrang si le thongkul pek ding cu na ral ṭha ko e ka ti. Kan pek khawh lai. Zeiruangah si cun Bawipa nih peknak lam ah kan pek khawh lai tiah ka ti. Tuni tuzingka zong kan i ruah hi thawngṭha ka chim hlan ah tuzingka kan i ruah ṭi. Kan nu ka timi cu mei si. Pathian sinah hin pahnih hal ding pahnih hal a hau ka ti. Pakhatnak cu pe kho dingin pe kho dingin chawva kan pek nakhnga kan cam a hau ka ti. Pahnihnak ah pek duhnak lungput zong a kan pek nakhnga kan cam rih hau tiah ka ti. Cu pahnih kal ṭi hau cu. Zei ruangah cu pahnih a chambau mi to minung kan tam tuk cu. A nei ko natein pek duhnak lungput nei lomi le pek a duh tuk ko natein pek awk nei lomi kan um cu. Cucaah Pathian sinah hin pek khawh dingin chaw le va ngandamnak zong kan hal lai i pek duhnak lungput zong a kan pek ding kan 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 pe lai. Cucaah kei cu thawhlawm ka thawh lai poah ka cam pengmi bia cu si. Thawhlawm ka thawh lai poah. Kei hi zarhpini thawhlawm poah hi 40 peng ka thla. 40 peng ka thlak i ka cam ka ka thlak lai poah ka ti peng cu Bawipa hi phaisa 40 hi pe kho dingin a ka petu nangmah na si. Cun hi pek duhnak lungput a ka petu zong nangmah na si kai lawm. Thawhlawm ka thlak. I porhlawtnak si lo. Bawipa sunparnak ca seh law Kan chimmi le kan tuahmi hi ai ruan dingmi ka duh fawn. Cu kai fian ve nak pakhat cu Pathian sin i a phanmi rimhmui si caah a si. A hmangtu nih harnak a hman ko lai a kha poi ti lo. A biapi cu nangmah nih Pathian caah na pekmi kha biapi mi si. Cu Paul nih Philippi Khrihfabu hi biatak tein cawnpiak a duhmi hna si. A ti vemi cu Paul nih ti vemi cu a tang ah timi cu. Cun cuti nan pek ve ruangah cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi ka Pathian nih nan herhmi vialte cam pek ve hna lai tiah ti Bawipa sunparnak co ko seh. Ka chim duh si. Pek duhnak lungput in ka na hlan paoh si ahcun zeizong vialte a ngeitu pa Pathian nih na herhmi vialte an pek ve ko lai. Mathai paruk zongah kan hmuhmi si Jesuh Khrih nih ti. Va zawn a ruattu hi thaizing i a rocar colh dingmi pangpar a thuamtu pa Pathian nih a mi fale hna an ei ding, an din ding le an i hruk ding cu ruah lo in um bal la lo mu tiah a ti ko Jesuh Khrih nih. Cucaah cu lungput tein Pathian a panhmi nih cun Paul nih cun ka Pathian ti bak ti cu mu my God ti bak ti cu zei ruangah atu bantuk nan ka dawt ve caah hin nan ka dawtnak an theihpiak hna ka Pathian nih nan herhmi vialte an pek ve hna lai. Phundang cu ahcun keimah nan ka pekmi hi ka Pathian nan pek bantuk si ti ko ka chim duhmi si. Cucaah minung ka zoh hlah u, Bawipa sin tu zoh u. So Paul nih a kan cawnpiakmi si. Paul nih nan herhmi vialte ti tikah hin aw taksa lawng si lo thlarau zong tel chim u. Nan taksa nih herhmi material needs ka ti cu nan taksa nih herhmi ei ding, din ding, hruk ei ding an pek hna lai. Cu pinah zei si nan thlarau nih herhmi Efesa pakhat pathum hlei li ahcun Pathian nih van i ummi thluachuah vialte khi Jesuh Khrih thawngin a kan pek caah Bawipa min thangṭhat si ko seh tiah ti cu. Cu a si. Jesuh Khrih thawngin thlarau kan herhmi pakhatnak ah sual ngaihthiamnak a kan pek. Fa sinak a kan pek. Khrih roco hawi a kan siter. Cun a si Paul nih ti mi cu Pathian nih biakam hlun i rak tinhmi vialte Moses te pawl, Elijah te pawl Pathian mi ngan ngan hna nih an rak hmuh khawh lomi Pathian nih a rak tinhmi the mystery Pathian nih a rak tinhmi Jesuh Khrih a fapa hon thlah i fapa Jesuh Khrih thawngin hi vawleicung sualnak ngaihthiam ding a rak tinhmi hmanh kha hmuhnak an pek hna tiah ti. Cu Pathian sinin kan hmuhmi thlarau laksawng zong si tiah ti. Cucaah Bawipa a ṭihzah i a tlaihchan i nun a siangmi hna nun ahcun Bawipa nih an taksa herhmi, an thlarau herhmi thluachuah a pek ko hna. Cu a luancia kum thong hnih in tehte um cangmi si. Kum thong hnih chung zumtu hna nun ah tehte um cangmi si. Nihin zongah keimah pumpak nunnak seh, nanmah nunnak zong nan ton cuahmah si ko khah. Kan Khrihfabu ah a siangmi tampi kan hmuh hna. Kan theih hna. Nan siang deuh lai, Bawipa nih pek khawhnak dingin chawva an hrawmh deuh hna lai. Nan thinlung pu zong a nganter chin lengmang lai. Ka chim ko lak thawhlawm kong hi kum chiar tein kai kai ding kai kai timh mi si ko. Kum chiar tein kai na timh si ahcun kum chiar tein na kai khawh nakhnga ding caah na herhmi an pek lai i na thinlung zong duhsa tein on thluahmah lai. Donghnak ah tin chim ka duh. Thawngṭha chim pakhat ngai i hakkauhnak ral dohnak ding caah a ṭha bikmi cu peknak si tiah ti. Hakkauhnak cu hmuh luai ma ka si mu. Hmuh luai ma zati hngalh lo kha. Cu hmuh luai ma a zati hngalh lo i zawi thluahmah duhnak, zawtnak, dohnak hnga ding caah a ṭha bikmi si cu pek thluahmah ve kha si ti. Mu pek thluahmah ve kha si. Cu kan Khrihfabu ca zong a saram seh ti ka duh. Cun a rak ngai laimi nunnak ca zong a seh ti ka duh. Cun Bawipa nih pe kho ding zong damnak kan pe ve seh. Chawva zong kan sawm rih seh. Kan thinlung zong kauhter thluahmah seh. Kha tikah Bawipa sunparnak a lang lai. Fapa ngeihchun a kan petu pa Pathian nih kan herhmi kan ei ding, kan din ding le kan hnipuan fan ei awk cu a kan pek hrimhrim ko lai. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.